musica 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 ebbè fino alla patrice vattene che te denuncia andiamo a vedere arriva a te la chi guarda come non sei in cura guarda che cazzo vabbè sai che sei usciato che hai fatto guarda che hai fatto guarda che hai fatto ho preso pure la targa giò tranquillo è arrivata la sera ecco levate la maschera così te faccio vedere pure pure in faccia musica musica musica